Ikon jadi contoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak sajo di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, juga Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai, serak-serakkan udang halui. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang, kawan nyobana narmatik ijan makan. Kau nak tahu di lamak paku, cuba diulang mangei lah masiak mengkunya seru. Tapi aduh sakete maibu. Menurut pituah Angku Doto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau jacubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebahannya pak. Nanyato gulai paku, gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Samanja alun barabalun masolawi secampak jalo sangke becawan panarahan Marapi sagadang taluai tiak paku cubada ala suwo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil kejadi guru. Dari rasio idik paku ado bana yang jadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata sebuleh, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak tu kita simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak sajo di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi cuo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu inggot delimau. Mandiri. Tuh, itu nan patut yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, calialah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabi pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaah. Di parun bapantang punah antah ko urek nanta bucui. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku ketetap hidup jo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur. Banyaklah contoh hayal dia. Tas sampang di perantauan tak tumbuh au saugale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang raso tak mungkin pokok tandeh bekada indak. Carilah matolo kak lain manga ko lari dari poro. Tak kantang lompek ke tukang. Indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau je. Jadi cingkari at lanteh ju. Tukang cebok di lapo nasi. Pendeknya usaho. Nyampang pulau karena PHK. Baranti jadi pegawai ijalah suntuak matiaka. Ujuangnya si teres putih asu akianya memanuang galak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baigon babuyah mencuang dalam biliat. Bodoh. Dan kau sah dan kau sah kalau basipe dua jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menempe jutan tegirang. Itu sah tu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak tinaman mudo karamba terana ayam syukur bana turun ke tani. Aiko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukui. Pamaleh.
Kangkir je tumor dalam hidupna. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Pantang cilaku kami dulu. Bagayuik ke orang tua berbaliak makan ke pusaku apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah. Atau manjua je manggadai. Itu haram di anak minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai deo putui sekolah patui baraja bagi paku. Mantang-mantang anak kuliah, ngensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecil orang. Sebab rumus dan dipakainya, guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu deangkinilah SMA, iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda. Usah pasang jari sama tu jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah dan tidak ada dayo. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantu anak makan berasi juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri. Buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu.